Москвахь наркотика а, психотропа а препараташ лелийна цара аьлла, лецначу кегийрхошца къамелаш дина Пачхьалкхан Думан депутато Делимханов Адама а, чоьхьарчу гӀуллакхийн министро Алханов Руслана а, вице-премьеро Висмурадов Абузайда а. Ӏораяьккхинчу видео тӀехь гойтуш бу Москвахь, Оьрсийчоьнан кхечу гӀаланашкахь къепе йохийна кегийрхой Нохчийчу балийна полисхошка, муфтиятан векалшка цаьрца профилактикан къамел дойтуш. Нохчийн гӀиллакхаш цхьаьнгге а дохадойтур дац шаьш, боху видео тӀехь бистхуьлучу хьаькамаша. Цара дӀахьедарехь, низам ца лардийраш даймахка юха а балош, цаьрга кеп-кепара беза белхаш бойтур болуш бу. Къилбаседа Кавказехь тӀаьххьарчу дийнахь-буса динчу зерашца ворхӀ пациент велла коронавирусан уьнах. Цомгушчарна тӀекхетта кхин 358 стаг. Эпидеми дӀасаяржийта вовшахтоьхначу оперативан штабо хаам барца, Ставрополь кӀоштахь, Краснодар махкахь шишша велла, Дагестанехь, ГӀалмакхойчохь, Адыгейхь цхьацца кхелхина. Къаьсттина дукха бу боху ун даьлларш Краснодар кӀоштахь, 190 стаг вовшахкхетта цигахь. Къилбаседа Кавказехь пандеми яьржичхьана ковид-19 вирусах ун даьллера 52 959 стагана. Краснодар кӀошт хьалха ю цомгуш нах дукха хиларца. Кхул а хьалха эшна хьал лаьттира Ставрополь кӀоштахь а, ГӀалмакхайчохь а, Дагестанехь а. Федералан штабан информаци дукха хьолехь йогӀуш ца хуьлу регионашкарчу терахьашца. Хьаькамаша иза дузу Москвахь меттигашкахь цомгушнаш церан кеп-кепара дӀахьош хиларца. Ислам пачхьалкх шех олучу тобанхоша Афганистанан малхбалерчу Нангархар провинцерчу набахтина динчу тӀелатарехь мел лахара 39 стаг вийна кӀиран буса. Пачхьалкхан Ӏедалхоша бинчу хаамца, беллачарлахь могӀарера нах а, ницкъаллин структурийн белхахой а, тутмакхаш а бу. Церан зерашца вийна 10 тӀемало герга. Шайна гергарчу ММАК сайте дӀахьедина даишхоша тӀелатарх жоьпалла шайна тӀелоцуш. Дина теракт бахьана долуш 1800 герга тутмакх аьтто баьлла набахте равада. Бу царлахь тӀалибаш, даишхой, кхиболу зуламхой. Иштта бу Маршо радион тӀаьххьара хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовса таро ю шу тхан сайтехь, социал машанашкахь.